E añanan di experiencia kinan na FCCA mi por bisa ta ta bon, ta hopi, ta diverso, hopi cambio, hopi innovacion, hopi creatividad, tin ora drama, pero e ta ta añanan cu bo ta bisa bo a hopi hopi cambio. Ta un aña caminda bo ta consciente pakico FCCA a wordo institui y pakico e ta asina necesario. E ta e unico volkshuis volkshuisvestingsvereniging cu tin kinan na Aruba. E ta wordo lanta dia 13 di februari 1979. Anto e ta pafia di un necesidad grandi cu ta tin den momento ey den comunidad, caminda un cantidad grandi di persona no por a yega na un otro instancia financiero, instituto financiero y cu guia. Anto esey ta caminda nos ta pionero den Chile, pasobra e persona no solamente ta bini pa haña un hipoteek pa nan prome cas, pero tambe nos ta guia nan durante henter e transcurso di cu nan ta construi. Nos a cunsa cu nos ta duna solamente construccion. Anto djenana bo ta bisa mi, bo ta wak anto cu tin hopi desaroyo bini, pasobra si nos a cuminsa solamente cu construccion, despues nos a tuma e beheer di e casnan di gobierno over, nan a pasa pa nos, nos ta beheer nan, nos a bin cu puntensysteem, e ta hopi transparante. Despues nos a bay traha riba e barionan, bo ta traha cas, nos a haya casnan traha, awor aki nos a bay over na traha mas cas, cu e opbrengst cu nos ta haya di esunnan cu ta tin hipoteek, y no solamente cas pero construi bario. Wel, FCCA a cumpli e aña aki 45 aña di servicio y pa esnan cu no conoce FCCA ainda, nos FCCA ta para pa Fundacion Cas pa Comunidad Arubano. Y cu esey nos fundacion ta aspira pa yuda nos comunidad pa tur hende cu ta tin un necesidad pa un cas por logra yega na un hogar. Ban bisa, nos ta zorg pa e casnan ta accesibel, pagabel, adecuado pa e personanan nan situacion financiero of familiar. Dus, y esaki tambe pa nos ta hopi importante pa nos por ofrece esaki den un ambiente tambe sano cu ta promove e bienestar di e famia. Dus, nos tin awor aki caba mas di 45 bario cu nos ta zorg pa esaki y ta traha duro pa e infrastructura di esakinan tambe ta adecuado pa tur e famianan bibando einan. Dus esey ta algo cu nos ta nos aspiracion pa cu nos fundacion. Y ya, 45 aña, awor aki nos bay mira bek ta wak cuanto famia nos por a yuda den tur e tempo ey y nos a wak cu ta ya caba aproximadamente 20.200 famia cu nos por a yuda. Dus esey ta algo cu nos ta sumamente orguyoso di djele y ya, naturalmente hopi dedica pa sigui yuda pa tur hende por yega na nan propio cas. Ok, FCCA ta top. Ban pone asina ei. Nos ta na e punto caminda nos ta habri pa innovacion, nos ta si whatever e cliente ta desea, e bin FCCA, e papiel, e trece dilanti y si tur cos ta cana normal y segun e reglanan kinan tambe pasobra bo por bini. Nos ta desea naturalmente pa un hende bin pa hipoteek, pero si e bin ku un kas ku no ta bai wòrdu goedgekeurd dor di nos sistema kinana, naturalmente e no ta bai. Pero si e bin ku un sistema nobo, e nos wak, e nos ta para atras di dje, e otro instansianan ta para atras di dje, why not? Nos ta para te e punto kaminda nos ta kere, nos ke invertí mas i mas i mas den e barionan tambe. Trato, nos tin di departamentonan ku trato sosial ku ta skucha tur e kreitonan ku tin den bario. Nos ta skucha komunidat tambe kiko nan kier logra i wak den e barionan na Aruba. Nan ke wak seguridat, nan ke wak bunitesa, nan ke wak Polis den bario, nan ke, you name it, nos tin nan, nos ta skucha i no skucha so pero purba implementa mas tantu ku ta posibel. Wel, awor aki tambe hunto ku komunidat nos kier selebrá esaki, dus nos a bin ku un promoshon speshal i durante aña boso lo mira mas tambe algu un tiki interaktivo, un tiki mas divertido i asina tambe kompartí mas over di nos nos fundashon i loke nos tin awor aki ta un wega di memoria na unda bo por. gana un gift certificate di 250 florin. Dus e personanan, e seis personanan ku kaba e wega aki den menos tempu posibel, lo por gana esaki. Dus ya, mi lo bisa tur hende bai, purba boso suerte, anto ya, boso por ta un ganador felis di esaki. Sí, sigur ku sí. Ainda mi no por divulgá hopi di esaki, pero nos lo bin ku mas di e tipo di kampañanan aki pa e ora ei, ya, selebrá, nos tur selebrá huntu. Sowieso por wak riba nos retnan sosial, dus nos Facebook page i Instagram, i nan naturalmente nos ta mantené tur hende bon na altura di esaki. I tambe por bishitá nos website www.fcca.com, anto einan tambe nos lo tin tur e informashon pa ku esaki. Nos tin e ofisina prinsipal kinan ta Sabana Blanco 66. Nan por bini di 7:30 pa 4 or, nos ta kinan semper. FCCA ta konosí pa un instituto kaminda e drempel ta hopi abou. Ku nos no ta eksigí ku bo mester bini, bo mester traha sita. Naturalmente, si bo ta preferá sita pasobra bo tempu ta limitá, nos ta bisa ku yama, traha un sita. Pero si no, bo ta gewoon bini, nos ta duna bo tur e informashon ku bo mester. Sea bo ke hür un kas, sea bo ke kumpra un kas, sea bo ke traha un kas, sea bo ke informashon algemeen, bo por semper yega serka nos. Sabana Blanco 66, manera mi a bisa, 7:30 pa 4 or, djaluna pa djabièrnè. I nos tin un ofisina na San Nicolas tambe, pero ofisina di San Nicolas ta mas pa persona, pa klientenan kaba ku tin un òf otro keho òf nan tin un nesesidat, i nan por ta haña trahadó sosialnan ta sinta i nan por paga tambe einan. Dus preferibel bin serka nos na Sabana Blanco 66.